Маншӑн вӑл театр пурнӑҫ, маншӑн вӑл ман йӑва, ман иккӗмӗш ҫемье. Ҫак залра ларакан ҫынсем сахал пулсассӑн пире ӗҫлеме питӗ кичем. Эпир вӗсемшӗн тунсӑхлатпӑр, вӗсене кӗтетпӗр. Пӗрле вӗсем пире йышӑнса, эпир вӗсемшӗн выляса пӗр пурнӑҫ тунӑ пек туйӑнать мана.